Yn y fideo hwn, byddwch yn dysgu fel i gymryd nodiadau effeithiol wrth ddysgu trwy fideo neu o adref gan ddefnyddio'r dull poblogaidd cornel. Fel myfyriwr neu ddisgybl, eich cyfrifoldeb chi yw i ddeall yr hyn sy'n cael ei weid yn y fideo, i brosesu'r wybodaeth a wedyn i drefnu eich nodiadau mewn dull trefnus fel eich bod yn medru edrych drostyn nhw eto mewn amser. Bydd hwn yn helpu chi i ddysgu yn well ac hefyd i ddysgu yn annibynnol. Ar yr un pryd, byddwch yn dysgu ac yn paratoi ar gyfer y dyfodol yn enwedig wrth ystyried addysg pellach neu addysg uwch. Y peth cyntaf byddwn yn wneud yw i edrych ar fel i drefnu ein tudalen a fel i rannu'r dudalen i wahanol rannau. Bydd hyn yn eich helpu i gadw nodiadau trefnus. Y peth cyntaf sydd angen i chi wneud yw i dynnu 4 llinell taclus. Bydd hyn yn eich galluogi chi i newid eich tudalen mewn i 6 rhan. Mewn unrhyw ymarfer cymryd nodiadau, y peth cyntaf sydd angen ei wneud yw i nodi dyddiad a theitl. Y teitl yn syml yw teitl y fideo yr ydych yn ei wylio. Wrth edrych dros eich nodiadau mewn amser felly, bydd hyn yn eich galluogi chi i ddeall ble yn union ddaeth y wybodaeth o. Wedi'r fideo gychwyn, mae'n bwysig ein bod ni'n defnyddio'r golofn yma ar y chwith i nodi y prif destunau, unrhyw benawdau, unrhyw brif gwestiynau sydd yn codi o gynnwys y fideo. Bydd hyn yn dipyn o help a chymorth i chi wrth i chi edrych dros eich nodiadau mewn amser. Yn olaf, ac yr un mor bwysig, mae'r eirfa allweddol sydd yn codi o'r fideo. Mae hyn yn eirfa allweddol i'ch testun chi neu eich pwnc chi ac yn real bwysig a dyna pham dylai hwn fod mewn lliw gwahanol. Byddwn yn eich cynghori chi i ddefnyddio amrywiaeth o liwiau wrth greu eich nodiadau. Bydd y termau yma a'r diffiniadau yn cael ei ysgrifennu mewn fan hyn, bydd hyn yn helpu chi i lwyddo yn eich arholiad. Wrth i chi greu eich nodiadau, dylsyn nhw fod ar ochr dde y dudalen fan hyn. Dylse'r nodiadau sydd yma fod yn berthnasol i'r ochr hyn, sef y prif destunau. Yn yr un modd, dylse'r nodiadau sydd ar bwys y penawdau fod yn berthnasol i hynny. Dignewch yn siŵr eich bod chi'n cysylltu eich nodiadau chi'n drefnus. Os oes yna mwy na un peth i weid am bob rhan, mae croeso i chi ddefnyddio wedyn system tebyg i system rifo 1, 2, 3, neu gallwch ddefnyddio llythrennau A, B, C, neu pwyntiau bwled. Mae'n dibynnu beth sydd yn addas i chi fel dysgwr. Yn yr un modd gallwch chi gyfuno rhifau gyda pwyntiau bwled ac yn y blaen. Wedi chi gymryd eich nodiadau, rhaid wedyn ysgrifennu crynodeb o'r hyn yr ydych chi wedi ei ddysgu. Mae hyn wedyn yn berthnasol i'r penawdau a'r prif gwestiynau. Ydych chi'n gallu ateb rheina mewn fan hyn yn y rhan crynodeb. Yn ddelfrydol, bydd gennych chi un frawddeg i bob prif gwestiwn, sydd yn crynhoi yr hyn yr ydych wedi ei ddysgu mewn paragraff. Yn olaf, wedi ni wylio'r fideo a gwneud ein nodiadau, mae yn y rhan ar gwaelod gyda'r penawd cwestiynau. Yma, nodwch unrhyw gwestiwn yr hoffech ofyn i'ch athro gan eich bod chi ddim yn deall. Neu, opsiwn arall, fydd i nodi cwestiwn y fyddech chi'n hoffi ymchwilio'n bellach chi. Nawr eich bod wedi deall yna, gallwch chi nawr ymarfer y dull cymryd nodiadau effeithiol yma, cornel. Byddwch yn sylwi eich bod yn medru cofio'r wybodaeth yn well, a deall gwybodaeth yn well, a edrych dros eich nodiadau wrth adolygu yn fwy effeithiol. Yn y pen draw, gobeithio na bydd hyn yn eich helpu chi i lwyddo'n well yn eich arholiadau.